Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko caramaku, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tau. Engka memang tong. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Nah, makanya ko mega sangkutang, istilahnya mega gaga yurusu, mesti engka amalan khusus ta. Salah satu hadis Nabi itu bahwa sedekah yang tidak diketahui. Jadi sedekah rahasia istilahnya. Jadi iyaro tau massidekkae, de nissengngi makkeda niga tau nasidekkai. Nappa iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga tau sidekkaiwi. Iya. Jadi tau mabbere de nissengngi niga naleng, tau mattarima de to nissengngi makkeda niga malengngi. Nah. Iyanaro tau naseng Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar. Jadi depa nalewati siratal mustaqim, depa nitimbang, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jadi suro Puang Allah Ta'ala, suro malaikatna makkeda jempu iyanu, bawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi. Iya. Jadi ko meki lokkoro, iyanaro tala. Assidekkaki aja tissengngi makkeda niga tau tasidekkai. Tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga tau sidekkaika. Carana, tamabanni okko pesantrengnge, ke pesantren pakkapala Korang, ke panti asuhan, atau ke paling bagusnya itu sekolah. Tamaki tanai pembinana, makkeda engka ga anak yatim okko, makkeda engka, napoda banni, siaga pakkamajana anakku siuleng. Nappa tapodang makkeda, aja tapasiruntuka sibawa ero nanae, aja tona tapodang asenna. Aja to tapodangi ero nanae makkeda iya bantui, iya pawajarengngi sikolana selama massikola koe. Misalnya membayarkan kantinnya, misalnya makkeda 500 sebbu siuleng, idi natransferkangngi, tapi aja tapodangi makkeda aja tapaui makkeda iya bantui. Aja to tita iyaro nana, aja to tissengngi. Iya ko issengngi de na berlaku. Jadi sikanja-kanjana itu memang begitu. Jadi iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkae de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyaro matu nanae ko selesai massikola na to siruntu, de nirisseng makkeda idi biasa bantui wettunna massikola. Iyaro nanae ko siruntuki de to nissengngi makkeda alena biasa bantuka. Jadi itulah orang yang kata Nabi, nappai mallaleng lokko padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalao antari tauwe, nappai mallaleng. Nijempu memang, dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Ena tu nakkeda ko riwayat, fulan bin fulan tadi bersama kami, makkeda, engka mui je seddi anu na okko sibaki mallaleng, kegi lo natadde bawang. Makkeda malaikat aja na musappa, inalai suruh jemput ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyami ko iya tu mappasipulung anak yatingnge nappa yaleng ampallo, ai malender mopa iya tu. De, na, iparessa mopa iya tu. Jadi itu anunya. Jadi itu bedanya ya. Jadi engka tu ibadah seperti itu tadi. Yang disebut dengan ibadah rahasia. Jadi itu jalur khusus. De to na marajing, de to nakkeda dua, Pak, dua anak-anak, tellu anak-anak, lima anak, tidak, namo siddi. Semampu kita juga. Yang penting de nirisseng makkeda niga bantu. Iyo poko makkeda engka nana, yanu ko to, kadang ke, iya apa bantu, tania itu. Karena nanti ko iyaro nanae risseng, makkeda de atu namadeceng, yanu ko tania iya mewai. Kan biasa makkoro, engka tau makkoro tu. Ko siruntu nasaba ko nana yanu, nasaba biasa tu wajar tu, biasa tu, na. Selalu muncul itu. Tapi iya ko de nirisseng makkeda idi bantui, iya ibantue, de to nisseng iyaro makkeda alena bantuka, ah, itu kuncinya. Itulah orang kata Nabi yang dijemput khusus. Jadi, de na mega pakkutana mulai. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak Bu? 5000 tau yallalengi barisangnge lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge lao benreng. Orang akan berdiri itu sampai 10.000 tahun. De gaga pakeang, de to gaga cinongeng, hanya berdiri di atas kaki, telanjang istilahnya. De gaga sandala, berkumpul dan itu berdiri, de natudang teh. Pada kan roh tudang. Tettommi sitetto-tettonna salama, ada yang 1000 tahun, engka 10.000 tahun. Mattajeng untuk dihisab. Iyanatu ampai beberapa bulan yang lalu podangngi, makkeda aja lalo ko engka inretta, engka pappinretta, aja lalo takkeda okko pi esso ri munri to singa, to sisinga. Iyanaro na massuro. Apa iya mokko na padang mahsyar, mattajeng, mattajeng, iya maneng naro melo yadili. Okkoni padang mahsyar tauwe, yadili makkeda kenro yanu, pasilolongengngi jolo. Iyaro tau engkai inrenna, makkuaniro, nasappani melo makkamaja, iyaro tau engkai pappinrenna, nasappani niga tau neo bersangkutan, tajengngi jolo iselesaikan nappa wedding patama suruga. Iyanaro nakkeda pappinreng tau minreng, inreng pappinreng, pada-pada ko nalawa. Iyanatu na bahaya ko to makkeda, "De, okko pesso ri munri lao singa ko." Tau gimpe na iyatu. Apa, na panrasa-rasani alena. Iya makkiro. Pada ko tello, istilah makke, olinga kale barakan. Pada ko tello bandara e, na tauwe makkatenni tike e. De na cocok ko luttu narekko de mupasilolongeng. Kan makkiro. Pakko mati tu mate to ko sori monri. Makanya tu ampai Abu Bakar, aga naseng, "Eh Puang, aja lalo gaga sangkutanna tauwe lokko ria, aja to gaga sangkutakku lokko tauwe umate." Nah, ero. Jadi, iya nengka tau makkeda, "De nawaja inrekku yanu ko pesso ri monri to mappasilolongeng, mappasilolongeng tongeng iya tu." Nappanna. Iya, jadi itu anunya. Jadi usahakangngi, itu ampai kongka gagatta yappinrengeng, ya ini akan memang. Padahal sange to makkeda, "Eh Puang, iya pekko de nulle waja inrenna, uhallalakenni." Iya ko nawajai Puang, utarimai. Engka inro. Nappa ko tawasiatkan ko anakta, engka tu nak inrenna yano ko iya, barakna 10 juta. Iya ko pole mate-mateku baja sangadena, na de nulle wajai, purani tu waddampengi. Aja na musingai. Iyanaro makanja. Ini ko tullei. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa anta sadda ko laku," iya ko mulle mola iyaro. Iyanatu kaminang makanja ri sesemu nasaba dena napanrasa-rasako. Kan makkiro. Jadi ko caki napanrasa-rasa. Iyanaro kemudian engka to tu barakka'na ko to mappinreng. Tania tau minreng ya, barakka'na tau mappinreng. Makkedai Nabitta, iya ko nadapi wettunna tau mappinrengnge makkamaja na de naulle wajai, sitengngai iyatu anu mappinrengengnge passidekkamu esso-esso. Minrengngi dita tae 1 juta. Na de nulle wajai, 500.000 passidekkata tu siesso. Iya, 500.000. Jaji engka tu tau ko minreng okko idi na de nakkamaja, sitongenna iyatu Puang Allah Ta'ala melo iko mega i appalatta, apa masekkeki massidekka. Itu, masekkeki massidekka, jaji jalan. Laleng makkuapiro nappa engka wedding passidekkata. Iya. Jadi, tapi jangan riba. Nah, iya ko riba jadi masalah. Malleppi-leppi itu dosana. Kemudian itu api neraka. Yasengnge riba mappimmana dui, yopo je makkokkoe dena je nimmana dui, makkiappo ni aga. Iya tu ko mimmana cicemmo, iya ko mimmana ni nappa siengka anakna, appona na dui ro. Mega tau jame ro jama-jamangnge, aja lalo. Api neraka iya tu. Saya punya mursyid tarekat itu dari Aceh. Biasa ka napodang, makkeda magampang tu itanrai nak ko tau manre riba. Suro bawanni liu, bacangngi salawa, malengngi anu marakko, musussungngi lekke'na, maddarungku tu. Iya. Jadi, itu ko tau manre riba. Iya ku yaggosokang itu ko lekke'na mancaji api ya. Orang ko tau natemma riba itu. Dan itu dia buktikan itu. Itu bahayana, ko mopi lino, Pak. Iya. Aja lalo ta capa iya tu, di mimmana itu. Iya. Pak mega, mega. Naseng upinrengeng moko tapi isseng. Siko tu mengana. Itu. Kecuali de gaga perjanjian, pinreng bami kada pinreng jodi 5 juta. Kada tabe alani. Iya, nala 5 juta. Sesennang kana parewa, napaggenna iya 6 juta. Tania riba itu. Ka hadiah mi. Tania ucapan terima kasih mi. Namo 10 juta naparewakangngi alai. Iya mi ko makkeda ko inrengi 5 juta, tapi issengi ko parewa matu katu lebbinna. Iya tu. Bahkan engka lalo tau panrita makkeda namo tania lebbi, namo nassa-assami ri mata iya tu. Iya, maka ya kan loki minreng pante ni liseri ko torewa. Nasati riba, jadi kan makkiro. Yang penting tidak ada akad. Nah, ya ko dega perjanjian. Dega kan natambai bammi. Itu adalah sedekahnya, tidak masalah. Engka metto je tu tau minreng mappahang, mario kasi, engka to je tu tau minreng de nappahang. Tapi engka metto tu haddese'na Nabitta. Iya ko engka tau minreng, tapi naniaka memang de nawajai, maka Puang Allah Ta'ala cappuri itu. Maka Allah akan menghabiskan sehingga dia tidak bisa bayar. Tapi narekko engka tau minreng, naniaka memang melo wajai, maka Allah akan mencukupkan rezekinya supaya dia bisa menutupi utangnya. Jadi iya ko engka tau, Pak, minreng okko idi na de nulle wajai, tau makalasi memang iya tu bunga minrenna. Engka metto nania salana, maka de wajai matu ko de nasinga ka de tongeng tu nulle wajai. Makitu nasaba haddesa. Maka de metti Nabitta, siapa yang berutang kemudian berniat tidak membayarnya, Allah akan menghabiskan. De metto na meganna. Iya na melo siang kasilalanna nasu. Makotiha. Jadi itu sudah diatur itu. Jadi polokku ini, iyanatu nakkeda tau panrita, masalah ini nah, terutama kelompok tani, minreng, minreng di pemerintah de nasa, apa makanya itu nasa adi rakyat mo jamanna diwaja matu ko de. De tongeng tu nulle wajai, cia sidapi. Nah, itu kuncinya. Jadi itu ampai ko to melo minreng, makanya kami tepi laleng. Makanya insya Allah waja, mereka wajai. Dan Allah akan cukupkan. Nabitta makkeda, Allah akan cukupkan. Iya. Yo, pumi ko mannia memang makkeda de waja ko de nasinga ka de tongeng nulle waja itu. Mappangewappi nappa. Nah, ini yang penting kita pahami dalam kaidah-kaidah agama. Nasaba mega tu tau de napahang iyaro, okko itu nia e monro dasarna. Jadi ya ko meki minreng, namo di bank, ko meki minreng. Tapakanjaki mettoi. Aja takkeda de, ko manungga, taro di lari mo atu. Aja. De, de wedding. Jadi di situ kuncinya. Iya, okkomi nia e monro. Insya Allah nacukupkan. Nah, itu janji Nabi. Jadi me napaggenna Puang Allah Ta'ala. Jadi ampai makkedaka ko engka tau maddareke nasaba de ulle pasidapi Pak Ustaz untuk waja inrekku. Makkeda memang na, masalah memang ini ya wettummu mala. Ko palempureng memang. Gitu. Kada masalah nia ko wettunna mala. Makkeda memang ko de wajai matu, ko de masinga ka, itu memang begitu, begitu. Jadi itu kuncinya pada saat kita mau berutang. Kemudian, iya tu idi, ini juga penting saya sampaikan, Pak. Iyaro Puang Allah Ta'ala, iya ko pammasena mo napake mitaki, salamaki. Namo maga loppona dosata. Kalau Allah memandang kita dengan rahmatnya, pasti salamaki. Apa degaga dosa maloppo ko namasemi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala memandang kita dengan keadilannya, tetaki lai jemmu. Makotiha. Apa degaga tau dega dosana. Sekecil apapun, makanya dalam ilmu tasawuf itu, dalam kitab Hikam, tidak ada dega yasa dosa loppo, dega dosa biccu. Jaji aja takkeda dosa biccu mo iya degaga. Tergantung pandangan Allah, tergantung kega ukuran napakeangi Puang Allah Ta'ala. Iya ko ukuran pammase napakeangi Puang Allah Ta'ala, namo apa darajanna bulu e dosata yaddampengi to? Apa inna rahmati taglibu ghadabi. Iya pammasena Puang Allah Ta'ala yase ina iya caina. Narekko pammasena mo napake mitaki. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mitaki, namo maga biccu'na dosae, tattaki la yadili. Makkiro. Iyanatu nangka tau di palapa karoma mi nasilikeng isi, 500 i tau tertunda tama surga gara-gara iyaro. Karena Allah memandangnya dengan keadilannya. Bettuanganna, iya ko masalah ko. Pada ko KPK, namo sisebbu mi ko korupsi, ko tette ko korupsi. Sisebbu tomi, ha? Makkiro. Makanya kalau Allah memandang dengan rahmat, namo maga loppona dosata, salama toki. Tapi iya ko Allah memandang kita dengan balasan keadilannya, makanya yaumil akhir itu disebut dengan yaumiddin. Toh? Aya sangat din. Aya sangat din. Agama. Yaumiddin, hari pembalasan. Magi na beda. Makkedaki yaumiddin, ad-din itu kan agama. Tapi magi na ad-din mato pembalasan. Ini kada anu to, makie. Iyaro ad-din dari kata dain. Kan? Makanya al-wa'du dainun kan? Biasa itu ini tahu. Iya, makanya dain itu kan utang. Jadi sebenarnya di hari kemudian itu adalah hari pembalasan. Nasaba sininna tau engkae sangkutanna ipasilolongeng maneng, sekecil apapun. Nah, iya tu dosae ka dua mi jalurna. Jalur makhluk siba jalur khalik. Iya ko jalur lokko Puang Allah Ta'ala bisa dengan jalur taubat. Tapi iya ko lokko sesama, dena lapa-lapa itoba. Narekko dena tu bersangkutan. Yalai sandala'na te nappa tolo massempajang sunna toba, pajaiwi. Ini me jaji itu. Parewakangi jolo sandala'na, nappa ko millo addampeng, nappa ko lo massempajang sunna toba. Makkiro. Nasaba dua tonroi madosa. Madosaki okko punnana karena mengambil haknya orang. Kemudian yang kedua, madosaki okko Puang Allah Ta'ala karena melanggar agama. Ah, jadi parewakangi sandala'na, nappa to melo addampeng, nappa to massempajang sunna toba. Makkiro carana. Itu bahayana tu kawan. Iyo pokokko mi Puang Allah Ta'ala. Tertunda mi sempajangnge. Tobaki. Jadi iya ko lokki Puang Allah Ta'ala tu manyameng jalurna. Tapi iya ko kilo padatta rupa tau manrasaki tu. Iyana tu ampai ko to malasa-lasa, akkibuaki wasiat. Iya, ko pede ta malasa. Tapi sana ta mangaribi. Itu apa? Hah? Lama nih. Jadi, usahakangi akkibuaki wasiat, ah. Jadi makanja kang makkokkoe manyameng ni engka HP to. Engka HP. Akkibuaki tavideoi. Tamaki kamara'e, nappa makkibua wasiat, ta-save iyaro videoe. Ndak usah dikasih lihat anak-anak. Nanti misalnya pole mate-mate tabaja sangadie, nabuka itu sudah ada wasiat. Iya. Apa mate kamaki dega wasiatta? Iya. Iya. Maka tu kanja ko engka wasiat. Makkibuaki pasang-pasang ko tu HP we. Na magampang ni makkokkoe to mappidio bammani, to? Ko de to melo podangi ko yolona nanae, akkibuani wasiat. Idi na makkibua video sendiri ni alewe atau irekam suarai, nappa isimpang. Pole mate-mate ta baja sangadie wedding nabukka nanae nangkalinga, oh, engka pasanna he. Terutama waramparang, itu waramparang bahaya ladde. Ko isalaiwi na mallagai nana bija-bija monri, ai. Iya, ampai upau makkeda de, akkibua memang ni wakaf sebelum mate ki. Iya. Aja tarennuangi makkeda engka mo bija-bijakku, hais. Idi lagi mappahangi agama, kasiagi siarai kiburu'na tomatoatta, iya matewe. Sitau. Iya ko engka na mate tomatoanna ko kasiata lo siarai tomatoatta. Sitau. Paling matanre katellu, iya mina katellu ko pura mappabotting. Iya mi mega kedua, ya leppa Idul Fitri siba Idul Adha. Iya. Coba gare nama-namaiwi. Manessa idi mappahangi agama he. Idi makkokkoe he. Apalagi ko anakta matu. Maga kira-kira. Iyana tu nakkeda tomatoae, wija-wijamu murennuang buta ciwali ko. Tauleangnge murennuang buta rapa ko, bettuanna de gaga. Iya. Jadi takkibua memang ni. Iya, makkeda akkibuaki wakaf, Pak. Pak mega makkunrai tu gangka sikku lawanna tak 2.000 mi sumbanganna. Maka nakeddi. Itu, iya. Jadi akkibuaki wakaf, akkibuaki wakaf. Iya. Manyameng tu ko engka wakaf, Pak, engka yappunnai tongeng. Jadi makkeda engka galukku tu ya 10 tu galung, engka tu kaminang macika, aja ga mala iyaro aja mubagi ko mabbage warisi ko, ah. Patamangnga ise'na ko masigi e, patamangnga ko pesantren e. Jadi manyameng, tappunnai selamanya. Iya, mateki pale na mabbaine lakkaitta, de ga malai. De nalai tauwe, apa pura tawakkapakang, nawakkapakang. Makkiro. Tasakamai makkeda, na iya ko mate, masa de nabbaine lakkaitta, tuoki lagi mabbaine, apalagi ko mate. Aja na mega cincolan. Iya, mega begitu. Iya. Upoda memang ni bettuanna tapassadia leta. Kiro-kiro me de mate. Naeganna motu waramparang ipasipulung masa mana degaga iya passalangi untuk alewe. Kan begitu. Iya. Banyak jamaah saya itu di Kalimantan lo podang, katu, siaga pos sawimu? Nah, kada lebbi 3.000 kada, abbereni 10 ko tulokko masigi he. Tanrai memang ni ro makkeda ko upaneng ro 10 e pong, upatama maneng ko masigi assele'na. Daripada 3.000 pong mako tu sawimu mate ko dega mappunnai. Iko anakta makkoro irennuang, ilo jupanda massikola iya mina talipo ko cappu idina. Iya kikiringang idi ma SMS mani kada lettu ni kirimatta de nangka nakkeda madisi-disi moki gatu magamoki de nangka. Iya. Iya, ke makkeda lakkaiku napoji ka de gaga iya, tiap napoji ki kutuoki. Iya ko mate de melo, aja takkeda dua ngesso monro bola. Siesso mi nakkeda lemme masija nakabbongiki matu. Baine makkoto, makkeda napoji ka baine ko aja mo tama teppa. Iya mi ko tuo, iya na to mate de gaga iya tu. Terri tongeng moje tu. Siminggu nasui la batogani kasi bapakna. Tapi nangka na tau makkeda sabarki, makkeda macaci. Mulai gimpe. Ini yang penting saya wasiatkan. Itu penting disadari. Masa itu matteru. Jadi saya wasiatkan, penyakit itu akan datang. Aja nasessapi Puang Allah Ta'ala nappaki melo mappassu. Aja na to masussa pa nappaki melo makasiwiang. Beribadahlah di waktu lapang. Bersedekahlah di waktu kita diberi rezeki. Tapi makanja tu to massidekka ri wettu macipi e. Pa napuji ladde tu Puang Allah Ta'ala tau kasiasi na mabessa. Iya, iko tau sogi na mabessa, napuji Puang Allah Ta'ala, tapi maladde pi napuji ko tau kasiasi na mabessa. Iya. Pa iko engka tau sogi na mabessa engka memang lalenna. Tapi ko tau kasiasi na mabessa, we, mabessa tongeng tu tetu. Iya. Iya, tapi sibalikanna tu nacacca to tu Puang Allah Ta'ala, tau sogi e, tau sogi e na masekke. Tapi, ya, tak sana, tau kasiasi na masekke, nacacca Puang Allah Ta'ala. Tapi maladde pi nacacca, narekko tau sogi na masekke. Pada itu tau kasiasi na maborro, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya ko tau sogi maborro, icecca sa, tapi ya, engka memang to lalenna maborro, tapi ko tau kasiasi na maborro de sisa gangka. Alena tona de ga buat-buat na alena tona maborro. Penting metto mi ya bussung gitu. Jadi kan itu. Jadi ini penting saya wasiatkan, mestinya kita malu kepada Allah. Dari semua rezeki yang diberikan mesti kita kembalikan, insya Allah. Saya kira, iya nawasiatkangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.